Ka sak ding a dang om lai. No lo maw? Om no cia te, ken lo nai nih khong bek ka zat sawm in sa. Lungdam peuhmah hi. Tuni na Siangtho ni na, Siangtho Pasian te khawm te i man lungdam peuhmah hi. Ka min Pi Mung Lan Thang hi na, ka min neu Thang Bawi hi na, Tonzang te ka hi a, Tonzang te hi na lo. Tonzang te ka hi na. Ka omna bel Zangkong ah om zaw ing. Lunglam deuh in a Moscow pan a hong ciah kik kileh hi. Moscow a kicih leh Russia gam hi lo a, thonginn a cihna hi zaw hi. Kei bel Russia kaite tawh India gam ah Bangalore khuapi ah tuma kum 10 val lai in a sangkah khawm. Ina tu in a mah zong ZAM ah lapsangsak in a, Zomi te makai liang koisak in a, a sawt lo in America leng ta ding ahih manin a, ka len ma in hong hawh tak uh in lawm aw hong cih ciang a, amah thusiamna le amah hawhna hang tawh hong hawh thei ka hi a. Tu kha ni 7 ni in Kuala Lumpur kong tung a, tua dang le mai kha ni 6 ni ciang kik sawm. Sang ka kah un a amau bel sang na kah in Pasian na nasem suak in, kei bel sang kah kah in ka mante Lai Siangtho sang pistol khong tawi nong zaw pian mawk in. Zatapong sakhan hong na tung tong khawm in na ngan ni deih taka sem in. Tawmnate, kumpi le mani mahmah i ciang a, kum 2 sung zong na hong vak uh maw. An man hong la lo, mi man hong la lo, mi man hong la lo. Hong kem cing uh kuamah tawh hong kimusak lo, ei bang it mahmah i ciang a maw. Kum 2 sung kep ciang kum February kha 26 ni hong suak. Tua kipan in a, ama ka lut man bel kei zong bel a, sep bel hau ta zen, a nai ngan ni ci hang tua hun lai nai ngan ni kia sem bel lo, biang lo i ciang a. Nang a ni kilau mahmah lai ahih ciang a, i gen nop thute a kipiak theihna ding mun platform ci a kizo hi na. Tua dan a biakpiak in 2005, 2006, 2007, kum 3 sung bang Zomus ah makai ka sem ngei a. Tua khit ciangin a tua sung mah in dong GMI, Grace Music Institute, Sia David Sum Sang a zong sia ka sem ngei a, tua lai zong Sia Mung Tawng te tawh ka kimu ngei a. Sia Mung Tawng zong tun na siam mahmah ta, ken amah kiang sang kah kik leng hun zaw ta hi na. Nang nong mahmah khut khong numei bang hi na, ngai pah lian ding kai ve, zialzial mawk a maw. Zialzial mahmah. Tua dan a om to hi na. NGO khong a zong sem. Om mawk leng, ni ngan ni ci hang a om mawk tawh. Piang sam lo, an nek kul ei ciang maw thei dan a hui, ik ziau thei lo i ciang a. Nong nek kul in NGO khong zong sem, i dan sep te ciang maw kisem. I na tawmna te puten, hong kep ciangin a, lungkhamna om nawn lo. Nong ai. Kum 2 sung lek le dawng ding lo pata om nawn lo. A wa sa hi lo kum 2 sung pen. Tua pan kusuak in a, hi mang in a lo teng tawh. A kim hi in Pasian, ka nuntakna hong seksak kik. Hong sungah ka tun tak ciangin a, ut leng ut kei leng Pasian hong sapsa pen na min kei a taikhia Jonah dan mah hi na. Nineveh pai ding kim lai Tarsis lam na ton hi kum, tai 2000 le tai 500 bang kigamna lamah le tai pa khat hi na. Ahi zong Pasian in Jonah bel ngasa na valhsak in, kei bel ngasa sang a gol zaw khat hong valhsak in. Jonah bel ni 3 sung bel kei bel kum 2 sung hong valh ahi ve. Tua sungah Pasian hong sem ngei na, pastor khong Pasian lawp pa hi lai. Pasian sungah, Pasian sungah, minthang mahmah. Minthang cih bel nopna lamah minthang hi lo zaw, nop lohna lamah minthang hi zaw na. Haksatna lamah minthang tai uh hi thongah. Pastor ka sem ngei a. Tua lai leuleu bel NY, AY lo le, khang lo le. AY service ci zong om kei. A naupang kap nenna zong om kei. A numei pawl ci zong om lo. Khangno kuai a ci zong om lo. Vekpi a pasal ding teng in ka pawlpi bang hong khangno in maw thong sungah. Thong sungah pawlpi kan zong bel a lungdam mai zang lungdam le a mai lo. Pawlpi mi 200 bang hong pha man ei. A tuntung a mi 70 khawng mi na kum na kip khawng te 200 khawng pha to. Ina pasal ding teng tak, kum cingsa ding teng mi 200 bang kimak ahi na hamsa mahmah. Ina mai om lo ei ciang a, pasal sawte maw, pasal le pasal mang kingai mat na ei ve. Tua hong let that mai in sia aw ci te om ina. Hong let that maw leng kei, tua suak ding ci. Ci dan hi, haksa mahmah. Tua ma zawm pi khat hi, an pham khong long kipia khol kei maw. Tua mi khat, tua dan Pasian na, thong hiam ding ei. Tua bel. A pute maw, hong sa ta hi, ci nong kha ta na. Suak thei ta. Tuni in ah ngaihsut ciangin ah, kei lungkham pan a pusuak khat mah ka hih teh, thong sungah thusinna cih khat Hong hawm sawn nuam ing, ngaihsun khawm leng ut ing. Hong sung pan a, hong sungah thusinna. Tua mah in ah tawm vei thungetna nei ing. Tapa Pasian aw, tuni in ah nangmah phalna hangin ah, nangmah thu nungta pulak khia dingin ah hun hi mun ah, hun hi mun pan hong piak man nuam ing. Tuni ka gen ding thute nangman hong hilh inla, ka kam ka muk, ka lei ka late, ka he ka lei ka hate nguk inla, ka mel ka sate nguk inla Topa, nangma gen nop thute bek mah ka gen khia theih nadingin nong makaih ding ding Jesu min in hong pia ding Pasian. Amen. Lam ing hi thong sungah thusinna cih pen thu lamdangpi zong hi kei, zakzak thu mah lo hi cin ah, Paul le Silas tua gel in ah, upna thu a genna ah, a gen kawmkawm mun khat ah Philippi khua a tun uh ciangin ah, dawi vei, dawi pilna tawh mailam thu a gen khol, a pel loh dingin khut lamen thei numei khat sung panin ah dawi a hawlkhiat a kipanin ah, tua numei nu i pute heh in ah thong sungah khia, cin le tom in ah thong sungah khia in ah, thong sungah amau zong Pasian min mah na phat veve. Zan kimpi mah a Pasian min a phat ciangin a thong kongkhak pen kihong khia in ah, a thongcingpa le a innkuanpihte khempeuh in Topa Jesu khut pumpa le hampha sang cih a tom hi. Hih thu tungtawn in ah bang thu teng sin thei ding hiam cih zan nitak a kipan ka na dong ngai kik a. Sin thei ding lo tampi om in ah, ahi zong tuni in ah hun tomno ahih manin ah, sin vekin sin leng khuavak kha le maw, kum thak ni zan in ai sam lo ahih ciangin ah, tom thei pen mai nang hanciam ding in ah, nai nih ban hong gen tung mah kei ning in. Masa pen thusin masak ding pen hih Paul le Silas te i nasepna tungtawn in ah, i thusin, i sin theih ding thu, i lesson lak theih ding thu masa penpen bang gen nuam ka hiam cih leh, leitung nate in hong khin khin hi. Facebook hong et ciangin ah mu nop mahmah mai, pawlkhat bang kei bang ka mit tawh kilem peuhmah hi. Ka mit pen tua mun khawng teng hoih lo kei, mu lian lian se. Tunglam a Lai Siangtho kammal buang bang buang a dang pai thei nong in maw. Ahi zongin a min i mu nopte khat khawng suaksak thei e. Ci khawng kikhemna tampi om en khin. Cinin music khawng nong ngaingai pawlkhatte ahi ding bang napi in ah, damdam a lampial kik khawng, ahi zong leuhsin khawng ahi zong, ni le puan khawng ahi zong, Christmas khawng a kibawlna i et ciangin ah pawlkhatte lungna muai tawh kibang napi in ah, ahi zong a Christmas message taktak, Christmas i khiatna taktak, a tak a bel a ni zong kithei lo hi maw. Ei Adventist pawl bangin a bawl nuam khol lo hi lo tawh, 25 ni a tawh. Kei zong Adventist ka hi maw. Adventist pawl Topa Jesu a ngak pawl hi ciang maw, ka tawh hong pai kik ni. Kei zong Adventist a lungsim kei maw, ka lo haset lo mah ni kai ciang. Ei Adventist pawl in bel a December 25 ni tektek a kici lo hi maw. In tua ni a a kibawl ci hi le la, tua ni ang suak lian hi ci thu bel hi tuan lo. Ahi zong a suah bel ci sia zia hi lo maw. Suak kei le bel ei pawl Tonzang pawl khawng ngel ding hi lo. A suak lopi khat, om lopi khat a bia bia i bawl leng bel khawng ngel ding hi te maw. In ama Christmas i ngaihsutna ngimna taktak mangthang zaw in ama taktak lam pial. Hih lai a Paul le Silas i et ciangin zong tua siampinu ci mai ning, tua khut lamen thei nun bang na ci hiam cih leh, Sawltak a lian 16 sung pan a hong gen hi tua thute. Sawltak a lian 16 panin ah a neu 17na sim zual lehang bang na ci hiam cih leh, a neu 17na, tua numei in Paul le kote hong zui in, hih mite a lianpen Pasian nasemte ahi uh hi. Note a hong kihotkhiat theih nading thu hong gen uh ahi hi. Zang zen ahi ve. Paul le Silas te dinmun a om leng hih nu thugen pen i zak cinin zak nop mahmah hi. Bang na ci? Hih mite a lianpen Pasian nasemte ahi uh hi. Ci nong ahi ve. Phat bep ahi ve. Maw, tua phat bep, a lianpen Pasian nasemte, note suahtak nading a thu hong gen dingte hi. Ci nong ahi ve. Zak nop mahmah. Maw, tua ni dawimangpa'n hong khem deuh tua dan pen le, a gamlapi pan i khol lo. Gul na zang sese, i na zong na pai deuh maw na zang. I ua om laitak a gul. Gul pen ganhing lak pan a mel hoih pen a kigen ahi ve. No hoih na siam thei khang in maw. I thuan numeite, a dekdek hi Mangkang numeite bang lang kong pai uh ciang a khut tong bang a bialsak in. Nam nam phial mawk lian ahi ve. Tua gul na nap zen sang in a ci no pa mi. Nam cin na om lo yam lo le maw. Tua dan a Satan in mi a khem ciang zang lo sa. I thuai mah. I numei nu gen lo khum mahmah mah hi, zang lo mahmah. Ahi hang a ngimna taktak, Hihte pahtawi nuam hi khol lo in, hihte thugenna a khim hi leh nawngkaisak awngawng ci mawk ei ve. Ni khat bek hi nawn lo. Nisim a phat den kei hihte a sang pen Pasian in nasemte hi. Na suahtak ding uh lampi hilh dingte hi. Ci mawk in awngawng ahih ciangin Paul uh le Silas te thugen kingai, limtak a kingai nawn lo. Ama a in mun la zaw pian ta. Ahih ciangin sawmnate Paul in thuak zo nawn lo, a heh suak sim ta ahih ciangin kawk pei. Jesu min tawh tua nu sung pan taikhia hi. Ziau ei, munah a tawh leitung nate hong khim vive ahih leh i phawk loh kal mah in ah, i uk pen le i ngaih penpente tung pan mah in ah, i pahtak penpen, hoihsak penpente tung pan mah in ah Satan in hong khim thei vive hi cih i phawk ciat ding a masa a dik hi. Paul in tua na mu vive man na hawl hi. In hih nu pen ama pilna hang a na dawi tawh a thugenna hang a pu a na nei, mi a na khuai, nang hong a zong, hi lam hi lai tawh thei keng. Pawlkhat naupang khut dong gente pen amau pu a nei hi, inn pan a kivak, ta kivak in amau sun ta pai sum dongsak in, a mu khempeuh inn a tun ciang a pu a, a pu in tua sung pan a vak kik in aman hon khan la. A hau lawng i nge, pawlkhat pen. Mi heh, mi huai thei thei a, naupang inn a lo ta a khawi in tua pen khut dong en a vaksak. Tua pen tawh mah hau lawng. Tua tua hong tua pai vau vau in a om, a thei kei leng tua hau tua ka za ta huai kei. A yang khut dong gente pu peuh nei lo ding. Tua dan mah hi kha de hi nu zong. A nung pan a a na khawi om. Hih nu sung a thugen thei dawi pen Paul in hawlkhiatsak lai ciang a, tua a pute in hih Paul le Silas thong ah na khum uh ci leng ni a tom in ah, thong ah na khum uh. Thu masa pen leitung nate hong khim. Thu nihna pen Pasian tawh na kizopna a man nak leh hong mi thiat del in. Hih lai munah tua dawi vei nu i pute i thugen pen zuau vive hi. Hih Paul hihte in ah amau Judah mi gegu pen ko Roma mite i ngeina tawh kituak lo in ah thu hong gen uh hi ci mawk ahi ve. A kimat hi hi na ding a. A neu 20 pan 21na bang na ci uh hiam cih leh. Neu 20na, Rom ulian thukhente kiangah paipih uh a, hih mite Jew mi hi a, i khua sungah nawngkaina hong piangsak hi. Amaute in kote ngeina tawh kituak lo thute hong hilh uh a, kote Rom mi ka hih manun amau thugente ka sang thei kei uh a, ka zui thei kei uh hi, a ci uh hi. Hih lai-ah ko Israel Jew te hi lo, ko Roma mi, ko ngeina tawh kituak lo na hi den, ngeina dang khat hong gen mawk uh hi, ci hi. Zak le huai mahmah. Ahi zong Paul uh le Silas in bangmah na gen. Amau le Pasian a kizopna amau thei le lai ciang Pasian ciang ngak hithiat hi mai. Ngak hithiat. Phun se lo, ciak se lo, nong hithiat. Hihte tua a gen bek hi lo, sa thuan hi lai. A banban a pawh ngenge puna. Ahi zong na thum na tau tuan lo, Paul. A vuak dikdek khit ciangin a puan uh bal keksak lai ciang sim tuk le. A puan bal keksak in thong suak hong. Hih munah Paul uh mipil mahmah. Tu hun PhD thum, thuak thum bang kikim ding ci a, yung mata Pasian tung a gen te mah tu na. Gamaliel i tape, a sia Gamaliel hi na. Gamaliel i tape hi na. A gen uh te, tu hun a PhD thuak thum bang kikim. Leitung upadi, leitung thukhunte zong a siam mahmah. Mi pai ve. Theology zong thum mahmah. Lai Siangtho thak sungah zong a tamzaw ama at hi. Ama at dih ve tawh ei a kinamlak. Mipil mahmah. A hiang dawng vet lo mawk ahi. Amah le Pasian a kizopna amah thei ka lei ciang. Late 26 a neu 10. Om hithiat un la Pasian ngeina thei. Tua dan mai. Pasian tawh kizopna thei nong phunphun ciakciak semsem phun lo. Tuni-in ah ei zong Pasian tawh i kizopna a man kha hiam cih khat ngaihsut uh kikoih sa kei ve. Amau man le lai ciang phamawh sa lo maw. Pasian in hong tung peuh leh nang siam na lit na cih pen muang gige le. Tuni-in ei le i kizopna a phunhuai liam a ciakhuai liam. A man le bel phunhuai lo ciakhuai lo hi ve. I phunphun lai-a maw tawh i ciakciak lai-a bang ka cih le hi lai tung kha peuhmah ka hi bang ka haina hiam i cihcih lai lo them ci khat lo something goes wrong lai. A kiak khat nong nial tai. Tuni-in ah u le naute, Pasian tawh kizopna en pha ni. En pha ni, a man kei le a man ding lam thei ni. A man a le phun dah mai ni, ciak dah mai ni. Pasian a hun te dang sem. Amen. Amen. Lungdam ing. A nihna tua hi. A thumna. i Paulute thong sungah thuman lopi taka thu kibawl. I thong sungah koih zong a thong zong san tampi bel mai ve. A Kawlte pau a thong khan, a cia sawng, taih khan, a piak bei khan, cih dana a deidei a om diudiu hi na. I Paulute zong a dawng nung pen mah koih uh. Ai, haksatna pen mun a koih. In a kheu khihsak hi lai. Thong sungah kheu kikhih cih pen dan kipiak nai le. Kei thong sung kum 2 sung min tel bilbel ina. Ai teng ding mah kong ka gen na ding gau ai ding thei mah ni. Tel bilbel le ke kikhih cih pen mawhna nei. A sungah thong sung tun khit ciang mi tawh kilai. Ai teng mi khat tawh va dawt kha. Ai teng thong thukhun, thong sungah thukhun khat bek a palsat ahi kei nak le kikhih nawn lo ai le. I lut khin nak le ta ki um ci khin. A tung pan a thau dong kigimang kicing gige. Phinsa hi tua banga khe tawh. Mawhna nei lawn lo pi khat. Mawhna thak maw. Thong sung mawhna a bawl beh lo khat pen. I khih ngei lo e. Thuman lo thuang nih tawh. A kibawl ai le hi Paul le Silas. Ai zong amaute gamtatna tung pan thusim ding nambat thumna. Pasian min phat veve in. Pasian min phat veve. Mi bang i tuak e. Miten thuman lopi man i bawlsia thei. Ai kei le i pawlpi sung ai zong, i nasepna ai zong, i pute, i pite na. Ei mite liang a thum mite liang lo bang pen. Pawlpi la khawng na i septe. En hanciam taka na semsem in i naseppipa, a Kawlpa pen lumlum i mumu ciang hu ci mai dina. Om simsim mai napi na, i puten pai kuan ci ama sep laitak pen lo kituak in, ei sep lo laitak pen lo kituak sese na. I pu na mah peuh biak bak ta sese na i pen ang sem kei lo peuh bang. Ci khawng e, om thei mawk e. Tunin bangbang i tuak zongin Pasian min phat pen. Paulute na hiah, a neu 25 bang na ci hiam ci. Zan kim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngen in la sa uh. Thongkia dangte in amaute thungetna le lasaknate ngai uh hi. Nambat thumna le nambat lina. Nambat thumna pen Pasian min phat veve ni. Zan kimpi mah. Zan kim cih pen thong sungah nuam khol lo, kei bang ka lut cil sit tuai thong in ah. Namsia tam lo pek mai cianga a tung lam bel om thei lo, ai a mit in i lut kit te piang nawn lo. Piang mahmah nawn lo ai ciang. Sisan hop gei gu pen a pualam ah zato a a cimawh khat hawm lem hoi ka ding hi. Tua a cimawh kei lo namsia te khong sisan hop pen mi bang ka si ka san zo het lo hi. Neng ngaih khol lo kai ve, ci din maw. Hi namsiate kekek pen ka si ka san ka sa bel hawm nuam het lo kai ve. Ai lo amau hong suri tai ciang, amau mun ah i kitung ta. Ai ciang a tam lo mahmah in, kei ka ci le kei lo dan, ka pai tawm. Ka tui bung, tui thawl bung, lita 1 a tate. Tua sungah ka guang ngiang ngiang kai ve. Guang ngiang ngiang, tam lo mahmah in ciang tawmna te ko siam luai et lo sa ko tawm. Tawm ngiang ngiang. Zingsang te thawl lang phamawh kai ve. In bangzah tan tam ding hiam tua hiam. Tua zuak thei hi le nak hiam hi le. Zuak thei lai lo, lek thei lai lo, le laka ni khong khah le nam tuam lo nam tuam lo. Lim kei le pia i mo nam lo nam tuam le. In tua dan i zan kim zan thong thong sungah amau khe ki ki la. Tawng nung pen a nop lo pen pen mun ah kikoih hi lai. Ai nong Pasian min na phat pen. Ken bel phat zo het lo ka hi tua laitakin maw. Pasian bel phawk kha nawn lo, namsia bel kitai ka lungsim maw pen. Namsia lian khat, a neu nih cite maw. Tawm tawm i mai kai ve. Ai lam maw Pasian min na phat pen. Banah, nambat lina, na kim na vam nawngkaisak peuhmah ken. I mai. Ei mi ko, AG lamte bang diakdiak a. Pasian min phat ci maw ken a, ei taka buin mah tawh. Ramsa tin ah gam lum mahmah, Zangkong bang a bel hong kingai het lo, kingai het lo. In tai khan khawng a biakinn a kim nei lo khol lo, mi nei lo dai khipkhiap. Cih pian i veng i pa min hong koi hang te bel muda hi a, ka min en san peuhmah ka cih dan a. Tupa bel muda sa ka min en san peuhmah ka cih dan a. Ki en san peuhmah. I kim i pam Pasian min phat hi le ling. Ka tawh cih khawng a. Mun bangbang a kim le pam sukkhak tuan ding ka hi lo. I Paul le Silas ten Pasian min a phat ciangin ah a gei a omten zangnop sa hi mawk ding ahi. A neu 25 mah mah lo. Thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate ngai uh hi. Topa Jesu in note in ci na hi uh hi ci se. Ci i cih pen al kei le a mawk mah hi. I al bawl, i veng i pam in ei hong muh teh, i biak Pasian lungkham ngiat, al ngiat. Hihte zong lasak zong a biak a mawhkaisak zong. Tua thu lina i Paul le Silas tung pan ah i et deuh lai. Nambat ngana, tua bangah Pasian min hong phat uh ciangah thong kongkhakte zin hong ling in ah, hih Topa Jesu hun lai-a zinling a kigen a nih veina hi ding ahi. Topa Jesu sih ni-in zong zinling hi ci-in ah Lai Siangtho in a ciamteh maw. A nih veina Paul ten la deihtak, van le lei a bawlpa hong phat uh ciang Pasian hong khong thei nawn lo. Phatna sungah Topa Jesu Pasian na a siam nawn lo. Topa Jesu hong piankhiatna Israel minam 12 sungah zong ama hong piankhiatna gui pen gantilte leng Judah sung pan hong piangkhia sese. Judah a khiatna phatna mah ahi, praise. Phatna sung pan Topa Jesu hong piangkhia. Joshua te hun lai, Thukhente hun lai, deihtak sim to le hak, limtakin sim le deihtak bel ot le la gu ken maw, deihtak sim ding ka ci te maw, limtak sim le ka ci na in maw. Deihtak sim ding ci te bel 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 a la ci a ot le bel gul sam ken cin maw. Deihtak sim le hak. Dong ngian ngian reve gal a ding ciang a, Topa, kua kuan khia masa ding? Pasian, Judah pai masa hi. Judah Pasian. Phatna pa paina le gal ten hong dal tan ten hong dal zo nawn lo. Amen. In mipil ten survey a bawlna, tu ci tan a bawlna, i Christian a backslidden keke, maw, tawh hun khat lai a minthang mahmah, Pasian zang mahmah napi in a nungto kik den keke nuntakna a et uh ciangin ah Pasian a phat lote hi ci. Pasian phat den. Thugen khong siam mahmah, mi piangthak zai zai napi in na nuntakna in Pasian min a phat den keke hi. Tua kik veve hi ci. Pasian min phat. Pasian phatna tawh i mai-ah hong khak tante a kihong na hi mawk hi. Joshua te lawmta dingin zong Jericho kulpi, Jericho khua a sim lai un ah thatang tawh sawn tuk uh hi sam lo hi mah. Jericho kulpi pen sakol leng nih bang kipai peuh thei ding a bawl. Tu hun hi leh dongci American te i bawl dongci khawng bek tawh kap leng i tam zo pan ve. Tua zah a khauh pen thagui thatang thagum hanna tawh na sawn tuk het lo, Pasian min deihtak hong phat uh teh, deihtak hong mawk a hong kiko uh teh a puk hi lo hi. Tuni in zong sang a maw, na mai-ah hong khaktan mah hong phat in, Pasian phat lel in, tua hong khaktan en nawn se lai in. Tuma kum 100 lai, kum 200 lai la luite sim en en le hang, Pasian la biakpiakna late sim en le hang, limtak en le hang, haksatna vive kigen kisut e. I Zo la pawlkhat tung, tulsing ka hi zo, kei ni ma gual ko lo ci le hang e. Ama kina lo ni ma ke ni hai. Singkung leng lo ka lim, ka lim a kop a khawng lo ken, ka dam tui ka i zong sem gual in dawn lo ding a, ci le hang e. Tui suak leng, tui sik leng lo, ka kop a nong dawn nuam lo ding, ci le hang e. Tua zah ta, kamsia kisam, hamsia kisam. Ahi zong tu hun te leitung tua Pasian min phatna late sim en kik le hang, limtak study bawl le hang, bang hong kilamdang hiam cih leh, tua gentheih haksatna teng gen nawn lo, Pasian liatna bek kigen lai. Pasian i phatna le tua a dangte a tui suak le le. Tua i gentheihna haksatna, singkung le ka lim ah kuamah khawl nuam kei lo zen, khawl nuam lo zen ding hi ta cih khawng va thum thum se pen gualzawhna hi lo maw, na hi ei. Tua kimu khe tai. Tua mah bang Paul le Silas in amau kibawlsiatna, thuman lopi a thong kikhumnate na sialsial nawn lo. Thuman lopi phun het lo, ciah het lo. Pasian na phat het lo, vantung lam na ngak, zan kiupi si. A nuai et suk teh mei zong tang lo, mei tang lo te bel pel lo, ko bin a thong sung pen a siang siset a namtui om ngei lo, zingmui kikang ngei lo thong sung a maw. Namtui ci bang om ngei lo thong sung pen. Tua namtui lo te mah sawtsawt teng namtui kik le. Tua bang le maw. Pel lo bel tho tang tam peuhmah le. A bang om na lianlian na maw. Tho za bel kikap nai kei luan te tua hun lai piang nai kei kei. Tho za la, tho kang la tam in teh, nam ze la tam in teh. A dang hong pet thei, mah tawh hong duh gawh, i sa mah hong duh gawh, mah hong lai in teh. Tua lak mah, Tuate na lunghimawh lo, a gentheihna, a liangvaina teng na en lo, a lungsim tawh na koih lo in ah, hihte khempeuh tunga thu a neipa na phat lo hi. Halleluiah. Tua hi lei nuntakna tua thupi pen hi. Tua i phatna i gamte a kizo. I kulh teng cim ding, hong khaktante het lo, tui suak ding. Tua bek tawh man ngai lo. Tua banga bawl Pasian na phat uh ciangin ah thong kongkhak pen kihong ci nong ling in ah, a thong khuam mahmah kilawh. Kilawhte thong a phang kihong ta. Hong kihon tak ciangin ah thongcingpa thawngmu hi ding, tu lai pau le jail lai ci ding, Manglai sa lo, jail lai ci ding, thawngmu ci nai pan. Thawngmu in amah leitung ngeina tawh thong kongkhak kihong bel kua kua bel tai pai khet pulei bang. Kei le zong pai khet bel mah ding kai. Kihong khaktan teng kihong bel ka pai khet kei na ka hai ngiang kei ding, kei kihong thang mah ding kai kei bai. Amah nong tua dan mah ngaihsun ta, ka mi teng tai tai. Kei mawk pen ka pute nong thei la zing ciangin ah, kei amah mun a leh thum ding ta ve mai. Ka mun kilaih ding ta ve. Pai kei ven cia. Ci hong muh teh tua phun ngam nawn le cia, mah le mah kithat diang sawm kithat hi. Tua laitakin Paul in bang na ci hiam cih, a neu 28na. Ahi zongin a aw neih zah tawh Paul kiko a, bangmah kici kei in, ka vekpi un kimung a ci hi. Na man ngana kuamah itkhial kei in. Khat veivei a it huai teng ki-it mawk hi. Hong gen siasia Facebook khawng pana comment gina lo lo hong pia den kei. Khat bang mai ve kei bang Malaysia pana kei ai nak le bel kisai ta kisai ta kei leh hong lunghimawh mahmah kei khat hong mai. Thangah huai van khol lo hong mang kei ai nem nung kei khat a kipaikan kei khat hong mai ve. Zong amah amah zong na vak pha lo kha hi sam in maw. Pe khat bal te pawl hi cun. Pe khat le pia sawm te pawl hi na. Tua dan. Khat veivei i tua het lo mi om ei. I mai ni. Ai lo. I pawl uh te a ding mun en leng. I thawng mu pa pen. Mu da a pel hi kan en sak huai peuhmah. En san peuhmah duai pen. Hi pan a sik ka keu sik tawh a keu pen hi pa mai mawk. A thong gegu a to nung a koih sese pen hi pa mai. A nuam zaw deuh mun a khe kizang thei khat e. Khe khawl kibul khawng theng khat tang leng ging hi pen. Khuadam ciang bang a i khe pen vot mahmah hi pen. A sik vot ai ciang maw. Phalbi ciang bang a lo Malaysia bel phalbi nei ngei maw ka ci. Phalbi om na te a ci nin, phalbi om ngei na om ngei, thap tek sam nin maw. Phalbi khawng ciang a hi sik kol kibul pen. Nuam pen lo hi suai hi kibul khawng le nuam ding hi maw. Ka sik kol kibul pen vot peuhmah. Ka na te khe khawng kong kot hi maw. Tua a koih pa hi pa mai. In amah le mah kithat ding hi le min ngen na ngaihsun a tawh en leng. A kei tha lai lo a kei a muh tu ding lai lo maw tawh. Mawhnang ka mawhnang kibehlap ding lai lo a kithat bek pa. A mel hoih lo tawh a ci bong tawh a tawh a tawh maw tawh. Ci kha thei ding ve. Nu da huai et sa huai peuhmah kha thei ding. Ai long Paul in na ci lo. Ka bek om kim ve. Bang na ci kei. I khoih hial kha het kei. Deih takah a ot ciangin hih pa pen a sihna lian ding kan minute khat bekin a sam tawm ci khat bekin a si lian ding pen Paul in na hon. Tunin na inn ah na khah khial leh na theih loh kalin a si ding kin lai. A hon khia thei ding na hi. Tunin siamah nunah cidamna tawh kisai gen kei, amah tawh nui mawk in kei bang tawh dam sa lo mah kei. Kei mahmah a liang gen tawh kibangsak kei. Ka theih loh kal a kia ding tampi tak. Kilamthakna ci ngetna mawk in mawk. Kilamthakna ci ngetna ni tuang a om hi mawk kei, ka theih loh bang. Ci dan hi. Paul in zong a galpa hi napi in na it khial tuan lo. Topa Jesu in na galte na it hi. A gil a kia le an na pia hi. A dang a tak le tui na pia hi. Aung San, Bogyoke Aung San a dam lai in ah Kayin makaite kimu nuam ing ci a samsang lo kaite, Kayin makaite lamdang sa. Amah Aung San te Japan pan a Table tong ci galkap 30 pawl gal a sin khit ciang hong ciah uh teh Kayin te lun nuai ngenge koi ve mah lungkim lun na Kayin te Mangkang te na huh in Kayin te na huh kai ve na Mangkang lun na ya Kayin tawh ei Zomi te tawh Kachin tawh tua teng thupin a kiping pa vei hi lai pa hi na ya. Kawlam suahtak na ngah ma siasia pen tua. Chin tat i cihte pawl, Chin tat om, Kachin tat om, Kayin tat om, Kayin te a tam penpen. In Mangkang ulian, Mangkang te zong ulian tampi na om uh. Tua lai-a Kawlte a zalian penpen, bawk thum bek om ahi, tua lai. Zalian bek nai lo, Mangkang te hun lai-a. In tua na kha sia mahmah i ciang a amau zong ta, a vui a tang tawh hong ciau te, Kayin te vat nge, Kayin te leitang i siau. Tua laitak a, Kayin makai Sawba U cihte, U Sawng San, U Sawng San. Sawba U cihte lamdang sa lo, Aung San nong, i hi sa la, i ka mu ding na, bang hang, hopih man mawk na hiam, a ci, Aung San. I gal lian penpen zong, i lawm koi penpen suak thei hi na ci se. Tua hi. Hih lai munah a galpa hi hang, Paul in a na it pawl, itna a khahkhiat ciangin ah, hih thongmupa, thongcingpa om khong thei nawn lo. Nambat gukna, na nuntakna mahmah in gupna thu tangko hen. Paul te thong sungah gupna thu, Eden huan ah i mawhna tang ding a tun Calvary ah cih khong sut ta dih lo ei maw. Adam le Eva i mawhna singgah nekna, Adam nong lo kal a gulna pai in ci ta dih het lo ei. Amau nuntakna mahmah in a biak Pasian a hoihna, a biaktak ahihna, gupna thu na tangko hi lai. A nuntakna mahmah, a kampau zia, luhek zia, gamtat zia, tena sia nu pau le a nuih zia. Zing tungtung a hehhuai mah khat ngaihsun in nui ding cih khong pen, ei bang khami vaisak mah. Heh mahmah in nui ding cih pen, maw taw thupi sa kai, tua lo na kisin lian ding kai. Tuni zong kisin pian pah kai. Tua mah thei lo ka na. In tua man nambat gukna, na nuntakna mahmah in gupna thu gen. Pulpit tung kah ciang Lai Siangtho tawi len na na gupna thu gen pak ding hi lo. Kuamah mu lo laitak. Kua kiuah na tua ti tut laitak khong hi. Tut, ka tut kiukiau laitak khong. Pastor mah nang kei na tut laitak hi. Hong thei kuamah om lo laitak hi na. Kuamah hong mu kei ta cia mah tawh. Gupna om ding hi. I nuntakna mah gupna thu gen. Khatvei Rangoon pan a Mandalay, Mandalay le Mogok kikal paina, Mandalay pan tai 30na ah, Minata, Nanta Mya i Sakhan na kici. Miphak khua mah, miphak inn 400 le inn 50 om tua lai, tua khat khua 98, 99 kum, 99 kum May kha. Tua lai a gupna thu gen ding a ko khang lo ken. Hanciam in ah, kei le ka lawmpa khat, a matai ding a ka pai. Tua lai tak bel, thu gen nong kihat. Lungsim sung a gupna thu gen ding bek om. A dang mahmah om lo, hau ding, di nei ding, ci khong ding ngaihsun lo. Motor nei ding, inn hoih, lo hoih tawm ding, ci khong ngaihsun lo. Bangci leng, hih gupna thu hi tangko thei ding. Hih Kawlte sung a bangci leng Topa Jesu i thu amau za thei ding cih ciang bek kingaihsun leng tua pai. Meileng tung a tu hi zia ding, Pasian thu mah ngaihsun ding hi na ka tu. Ka kei a Kawlpa Mungzuate hi ci bang. Tua pa hong en in, u aw, bang biakna le bang hiam, kong et tek ka lungnuam. Ken bangmah gen hi lo, tu in, tena sia nu ci la na nui kha, nui kha ding kai. Teu na kei kia hong na nui pian pian kai ciang a, hong mu te a lungnuam ngiat hi tawh kai. Bang biakna pian hi. Hong et ciang ka lungnuam ngiat, hong gen tak lung ci mawk kai. Tua ciang, tam gen ko no pian kai. Tua ciang. Tam gen ko no, ma na lungnuam hin ta. Ci lai. I Paul nuntakna thu na gen. Amah man nung Philippi a lian 1 a neu 21 ah na gen lai. Kei ka nuntakna in Khrist ahi hi. For me to live is Christ. Ci ziau hi. Kei ka nuntakna in ah, zi thum peuh a tawm pen nei zawh nading ci lo. A tawm pen pen leitung vial khat ka kimkot zawh nading ci khawng pha het lo. A tawm pen pen BMW mun thum peuhmah ka nei zawh nading ci khawng. Mangvom mangdang tawh ka kiten zawh nading ci het lo hi ve. A nuntakna in Khrist ahi ci ziau. A dang pah. Bang hang hiam? Khrist om le kicing khin ta hi ve. Halleluiah. Nuntakna Khrist om na le a kicing khin ta. Dang pen thupi nawn lo. A neu 30na. Man kuan ta ngei na i ki ta tau. A neu 30na. Tua ciangin amaute pusuahpih a, a pusuahpih pen thongcingpa, thongmupa hi. Tote aw, tote ci ta hi. Zan ni khawngin gial gual lo. Na bang pa kang pai na ua ci khang eu le, i thongmupa ni. Hak nging ngei hong kihap hi ve. Hong sungah i ta gual gual khawngin hei ka hong ci phei na. I taw hong sui nuam mai ve. I bel Pasian i bel sui thuak sam ci din maw. I gual gual, ka pa gual gual te hong hap nging ngei uai ve. Hei ka hong ci le lai ve. I pa nong ci kha thawh thawh de ve, ko pi mo pe nong ci kha de ve. Lei bial kual peuh mah ko ngi nge kha de ve. Ahi zong hi lai-ah Paul i nuntakna, Paul i gamtat zia, Paul i itnate a muh ciangin, Tote aw, hotkhiatna ka ngah nadingin bangci gamtat ding ka hi hiam? Ci. Amen. Paul i nuntak, Paul i itna thuak zong nuam. Peter zun zong Topa Jesu nungzuih lai-a Topa Jesu na tuzan thungin to a khat vei a khuan man thum vei hong nial ni na ci. Peter zun a Topa nang a ding ka si zongin to ci liang mawkmawk ahi. Ahi zong numei sia khat nangawn in nang zong ama pawl hi lo na maw a ci leh kiciam ngam i ngeih. Hi peuhmah kei, ci lianlian ahi ve, Tonzangte bang le kilawm ahi ve. Hi kilkial kei, ci lian kha de ve. Ahi zong Topa Jesu Luka in limtak a gen ahi, Luka Lai Siangtho. A thum vei a khuanna lianna Topa Jesu kihei in Peter zu en hi ci. Luka Lai Siangtho sungah kan phuah lawm hian lo. Luka Lai Siangtho sungah om ahi. Luka Lai Siangtho lian 22 sungah, a lian 61na. Topa Jesu kihei in Peter zu a et leh Peter zu in phawk lian. Phawk lian ciah it zo nawn lo. Kawlte bawl pau pau ei. Kap, ci la kap nang. Hih Paul te hun lai in zong Paul i gamtatna, Paul i kampauna khat ziau hih thawngmupa piangthaksak. Amah bek hi lo, Paul in zong nang hih pan zong bangci na ko pian na ngah thei ding ka hiam ci. Topa Jesu honpa le gumpa na up a leh nang le na innkuanpihte gupkhiatna na ngah ding hi ci. A cih takpi mah bangin ah hih thawngmupa bek hi lo in ah a innkuan bup un ah tua ni zan mah in ah gupkhiatna ngah uh a, tua ni zan mah in ah Kiti phung pau e. A tawpna, na galte na lawm hoih pen a suaksak thei Pasian nang it ni. I Paul te a thong sungah lum nuam lo pen a hoih a galpa, amah a bawlsiapa pen tu in ah Paul te i lawm hoih pen pang suak ta. Neu 33na hong sim lo. 33na, tua zan kim lai takpi mah in, oh, zan kim lai takpi mah in ah thongcingpa in amaute liammate sawpsiangsak a, amaute liammate sawpsiangsak a, amah le a innkuanpih mi khempeuh khitui phum pah uh hi. Hih thawngmupa, thong sungah thawngmute khong kimel hi ding pai lo hi. Thawngmute kam sungah thu tampi thu nei mah lo. Amau kumpi le lei tuk a sungah kam khat a cina le thu hi. Hih pan a cinta pa i, hong ke pa i meima sawpsak cin mawk pen lamdangpi hi. I gal lian penpen, i lawm hoih pen a suaksak thei Pasian. Tuni in ah operasi nau kha mah ni. Ahi zong Pasian hong kiam peuh. Pasian ciat hong i tawk i nungta peuh le, hih mi manmante hong i lawm hoih pen a suak thei lel lo. Ei hong cing hong kem gige a leh suak thei hi. Suak thei lel hi. Pasian thei leh, thei leh i lawm suak lel lel. Tuni a na muhdah penpen, na etsak penpen pa nu nangawn zong na lawm hoih pen a suaksak. David in ka galte omna mai-ah kei a dingin sabuai pha in a nong lui hi ci. A galte mai mahmah sabuai mawkmawk hi lo, tutsa zong hi lo, tuipiat zongah tubiangsa an ne zong hi lo, sabuai pha tawh a nong lui hi ci. Tua bang a siang thei Pasian. Tua pen thong sung pan thusinna hi. Tuni in ah khat vei a tomin gen kik leng, i kim i pam nate, leitung nate in Pasian tawh kizopna hong sutak thei ding ah, hong khim gige thei, hong mengmeng ahih lam i thei gige ding. Nambat khat. Nambat nihna, Pasian tawh i kizopna a man nak leh mite in bang hong gen zongin ah, i hih lohnate kigen lai sep in phamawh lo hi ve. I thei leh kha sung bang a piak hoih piak hi ve. Ul lung ei maw, ei kul lo. A kei tua ci keng e. Ya nu bang ya pa tawh ni le hong khen le maw. Kici thei le maw, hong maw. Ya pa tawh man lai maw. Ci hong thei le. Zuau pipi e, ki thei maw maw kai le. Lung ei maw, ei kul lo, lung ei maw lo. Ahi takpi le lung ei maw le maw. Pasian tawh i zopna man na le. Mite in bangmah gen le. Lung ei maw lo. Nambat thumna. Bang thu bang lai tuak zong. Bang zen gen thei na. Bang damlohna, haksatna, gentheihna bang bang i tuak zong Pasian min phat. Nambat ngana, Na kin na pang nong kaisak kei, sukha kei. Kei Pasian pia hi lo. Kei khangno lai hi. Ka ut le kithat in, ka ut le tlamsan in. Drum sat pen nang a ding nuam mahmah kha hi. Ahi zong na kin na pam a ding bengong mahmah kha vei dek in, mawk kha vei dek. Lam lo het lo dek in. Ko ka beng ka pu bangin dong tusa kipet to kibang ko no guitar tum pen ci. Ei guitar tum bang pen pawlkhat ka tusa kipet na bang. Oh, thei ni. Tua ciangin ah kuamah i thial het lo. Bangbang kici suk thei le. I gal lian penpen, i hong susia nuam penpen, i nuntakna buk mi bang lo ang koih nuam ai phial zong i khial tuan kei ni. Na matukna, i nuntakna mahmah in i kam bek hi lo in ah, Mangten action speaks louder than word. Gamtatna in kam sangin ah ngai zaw hi ci mawk hi. I gamtatna mahmah in, i nuntakna mahmah in Topa Jesu i gupkhiatna thu tangko ta hi. Tawpna, na galte, na gal lian penpen, na lawm hoih pen na sawm sin Pasian hi. Tua pen thong sung pan Pasian hi. Thong sung pan Pasian hi. Tua lam pai ta hi. Wa, tan kin tan Topa hong pe ta hi.